turi mu gihe Satani n'abamukorera bazi neza igihe. Nasanze bo barazi gusumba n'abera, barazi igihe kugeze bakorera kuri porogaramu iri muri Bibiliya mugabo bagakora ibihushanye n'iby'ijambo ry'Imana rivuga. Arico gituma abana b'Imana by'ukuri dukwiye kuba maso cyane gusumba uko twaba tubizi. Haleluya. Kuko hagiye umuntu ariko arakora igikorwa kugira ngo agiheze. Bakunzi bahori CANAAN TV, ndanezerewe kandi gusubira guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ariko imbere yuko dutangura kuganira reka tubanze dusenge. Oh haleluya, haleluya. Ndaririmba ishimwe ry'Umwami Imana, ndaririmba ineza yiwe, ndaririmba ubwizigirwa bwiwe. Ewe wa Mwami we, nta kindi ukwiriye gushimwa, nawe wacunguye ukwiye gushimwa, nabo wagiriye neza, abo wakuye mu rupfu gashira mu bugingo. Rero twemerere mukunzi mwiza, wakira amashimwe yacu. Nta kindi dufise twoguha kuko ibyo dufise byose niwe wabiduhaye, ariko wemere wakira amashimwe tugushimira kuko igikorwa cico bohere wadukoreye, kuko wavuye mu ijuru ku bwacu kugira ntidupfe rubi, ariko turaga ubugingo budashira. Mwami wanje, mukunzi wanje, ndagushimiye kandi ndakurinahaje. Icubahiro cyose kibi cawe ibihe byose. Amen. Rero dusangire ijambo ry'Imana. Umutwe w'ijambo uravuga ngo bamaso umasi atagutwara ico wahawe. Haleluya. Bamaso kuko umwasi afise ipfuhe rikomeye. Kandi bantu b'Imana mumenye ngo turi mu gihe cy'iherezo, turi mu gihe kigoye, turi mu gihe Satani n'abamukorera bazi neza igihe. Nasanze bo barazi gusumba n'abera, barazi igihe kugeze bakorera kuri porogaramu iri muri Bibiliya mugabo bagakora ibihushanye n'iby'ijambo ry'Imana rivuga. Arico gituma abana b'Imana by'ukuri dukwiye kuba maso cyane gusumba uko twaba tubizi. Haleluya. Kuko hagiye umuntu ariko arakora igikorwa kugira ngo agiheze, arashiramwe imbaraga nyinshi kugira avuga ati ndo nk'umusaruro, nta mwanya ngifise kadeke gutakaza. Haleluya. Rero Satani ariko arakora ku buryo avuga ngo sintakaza, simpusha karyo, ndahitana benshi. Haleluya. Ariko abana b'Imana tube maso. Reka dusome rero ijambo ry'Imana. Igice ca 3 turahera ku murongo wa 1 dushikane ku murongo wa 6. Ikete ryandikiwe ishengero ry'Isarudi. Kandi wandikira umumarayika w'ishengero ry'Isarudi uti: Uwufise impwemu indwi z'Imana n'inyenyeri indwi aravuga ibi: Ndazi ibikorwa byawe, ko uvugwa ko uri muzima ariko uri wapfuye. Bamaso ukomeze ibisigaye bigira bipfe, kuko atabikorwa byawe nabonye bisozerewe imbere y'Imana yanje. Ni wibuke rero ingene wakiriye kandi wumvise, uvyitondere wihane. Nuko rero nutaba amaso nzoza nk'igisuma, nawe ntuzomenya igihe nzokubirira. Ariko ufise amazina makeyi y'Abisarudi batanduje impuzu zabo, nibo bazogendana nanje bambaye impuzu zera, kuko bibabereye. Unesha azokwambikwa atyo impuzu zera, kandi sinzosiribanga izina ryiwe mu gitabo c'ubugingo namba. Kandi nzokwatura izina ryiwe imbere ya Data n'imbere y'abamarayika biwe. Uri n'ugutwi niyumva ico mpwemu abwira amashengero. Amen. Bantu b'Imana, murumva iri shengero ry'Isarudi. Ryari shengero rizi ngo rirahagaze, rizi ngo umva n'abarokore n'abakizwa n'abana b'Imana kandi bakavyirata. Ariko Umwami Imana ariko arabaraba. Umwami Imana ariko arabaraba, agasanga bagenda arabapfu barapfuye. Bagenda ari iki? Bagenda arabapfu barapfuye. Mwabyumvise ngo kandi wandikira umumarayika w'ishengero ry'Isarudi uti: Uwufise impwemu indwi z'Imana n'inyenyeri indwi aravuga ibi: Ndazi ibikorwa byawe. Uyu ni mwumve ko ari Kristo. Haleluya. Kristo niwe ariko arivugira. Haleluya. Ariko arabwira abarongozi, amashengero barongoye umunsi uko asa. Haleluya. Uvyumve ngo niwe ariko arivugira ngo ndazi ibikorwa byawe.
kuvugwa ko uri muzima. Haleluya. Uzurabe umuntu wese muhuye akubwira ngo haleluya, shimwa mwami, ndakijijwe, nsengera hana mugabo wamwitegereza ugasanga nta gikorwa na kimwe, nta shusho ry'ukweragira, n'umupagani ijana kwijana, ntareka gusamana kandi asenga, ntareka kwiba kandi asenga, ntareka kuboregwa kandi asenga. Haleluya. Yivuga ngo ndakijijwe, nduwera. Haleluya. Ngo Imana ntishobora kumfuta kandi yaranyanditse. Erega hari abantu bazi ko batanditswe ngo biyandikishije kandi batanditswe. Erega bantu b'Imana, kwandikwa ni kwemera by'ukuri, ukemera kwimuka. Kuko hari n'abazi ngo baramwizeye kandi atigeze yinjira ngo bane nabo. Imana idutabare. Iri shengero riteye ubwoba ngo ndazi ibikorwa byawe kuvugwa ko uri muzima ariko uri wapfuye. Urashobora kwibaza ngo jewe ndakijijwe, jewe ndi umwana w'Imana, kandi Imana iri kwirakiraba ikabona uri umuvyimba genda. Mbega ubu muvyimba he? Umuvyimba mu mpemu. Impemu yawe yarapfuye kuko mpemu w'Imana si muzima muri wewe. Turazi ko atabana n'icaha. Ugasanga ngo ariko akorera Imana. N'umunyeshari umwe, ishari ryarindi rishobora no kwica umuntu. Gupanga umugambi wo kwica umuntu ntiyobireka, kandi akavuga ngo haleluya, shimwa mwami, agafata podium akigisha akavuga ijambo ry'Imana. Imana ikamwitegereza ikavuga ngo ujya n'umupfu ntakibaho. Imana idutabare. Imana idutabare. Ariko ijambo ry'Imana ryavuze ngo bamaso. Haleluya. Ukomeze ibisigaye bigira bipfe. N'agasigaye gato katarapfa ngo kabere maso nigapfe nako, ko Satani aragomba kugahohosha, aragomba kusigara uri gikamvugwa kigendagenda. Ngo kuko atabikorwa byawe nabonye bisozerewe imbere y'Imana yanje. Mwumvise? Imana irakuraba ikabona nta gikorwa na kimwe kizima uri kurakora. Imana irakuraba ikabona ntugira ishusho na ntoyi y'ukwera. Uri umunyabyaha mutupu. Ngo ni wibuke rero ingene wakiriye kandi wumvise, uvyitondere wihane. Urumva Imana iri kwirakwibutsa. Ijambo ry'Imana rikorera kwibutsa. Ibukaho umwami yari yaragukuye, ibuke ibyiza yagukoreye, ibuke. Haleluya. Urabaho waguye, wari mwene byagenze, ugaruke wihane. Haleluya. Ugaruke wihane kuko no mu mwanya ariko aravuga imbabazi. Umwami Imana ntaricara ku ntebe y'imanza, aracicaye ku ntebe y'ikigongo, arateze ibiganza, abitegeye umuntu wese ashaka kugirirwa neza. Haleluya. Mana we dufashe, Mana fasha abantu bawe, dufashe, turakeneye imbaraga zawe, turakeneye guhinduka no guhindukira, twitandukanye tubye mu bibi ariko tuje mu nzira nziza izotuma turagwa ijuru. Haleluya. Haleluya. Mana we ni wibuke rero ingene wakiriye kandi wumvise, uvyitondere wihane. Nuko rero nutaba amaso. Wavyumvise? Ngo nutaba amaso, naho wita umurokore, naho uvuga ngo urakome, naho uvuga ngo muziranye nayo, umva ivyo iri kwirakubwira. Nzoza nk'igisuma. Haleluya. Yesu ntazoteguza. Integuza yiwe ni inyene. Haleluya. Haleluya. Nta kintu kizoba cyahindutse ngo mwamaze. Nta na kimwe. Tuzoba twamye ku kazi, tuzoba twamye kudandaza, tuzoba twanye mu mariage, tuzoba tugandaye, tuzoba turahatandukanye, turi mu bikorwa bitandukanye, turiko turubaka amazu, tufise ama projet. Nta kintu kizoba cyahindutse. Izuba rizoba ryatse nkuko ryatse uyu munsi. Haleluya. Canke imvura iri kwiragwa. Nta kintu special kizokwereka ngo umwami araje. Nta na kimwe. Nta na kimwe. Ariko uri n'ubwenge akwiye kwama arimbura ku majambo y'Imana. Haleluya. Tukamenya ngo yaravuze ngo mwame mwiteguye. Haleluya. Amatara yanyu ahore yaka, igicaniro cyo mu mitima yanyu ntikikazime.
haleluya tugira inyota yo kurondera Imana yo guhorana n'Imana yo kurongorwa n'Imana haleluya kuko nta kintu kizoba kihari ngo azoza nk'iki ngo azoza nk'igusuma nawe ntuzomenya igihe nzokubirira ntacu uzomenya ariko umbe ndababwire abantu b'Imana umunyabwenge arimbura ibihe agahuza ibihe n'ijambo haleluya kuko Yesu yasize ahishuye ibihe byo kugaruka kwiwe yasize abivuze mbega uyu munsi ubona amasinye yavuze yo kugaruka kwiwe atari ko aruzura mbega ubona hasigayemo bingana gute bitaraba kandi yavuze ngo ibyo byose nimwabibona ngo muze mumenye ko ndi kwirembo haleluya muze mumenye ko ndi kwirembo ndi hafi kuza tureke gusinzira umukondora zosi umwasa agahwekere arakora tujana kayombe kere haleluya kuko arazi igihe umwami azogarukira arabizi ko kiri hagufi kuko we ibyanditswe abizi byose nta cyanditswe atazi haleluya arabizi ariko weho ntabyuzi ariko biragusaba kubibera maso bibere maso kuko birakomeye haleluya ngo ariko ngo nzoza nk'igisuma tuzomenya igihe igihe nzokubira ngo ariko mfise amazina makeyi y'abisarudi batanduje impuzu zabo mw'ishengero no kuri hariho abaterami haleluya hariho abaterami hari abatiyanduza hari abarindira igihe cyo kugaruka kwe bakizi neza haleluya barimbura ku gihe bakavuga igihe kigeze aha haleluya haleluya ngo nibo bazogendana nanje bambaye impuzu zera kuko babibereye urumva abazokumva inzamba y'akabanga bakamenya kuko bakumva ijwi ry'umumarayika w'Imana ko Kristo aje aba ngo umve ngo bazomusanganira bazogenda nka kurya umuntu akubita urugoye tubabure oya bagende abera bagende tugende nagereka nishiremo haleluya ngo gucye gukubita urugoye kubera iki kubera bateramye bakamenya igihe bakamenya ngo ntidukwiye gukumira ku bitari iby'iwacu uyu munsi bitari iby'iwacu nibyo dukunze ariko iby'iwacu dukwiye kubikunda tukabigirira inyota tukabigira umbe tukabyitwararika tukavuga ngo ntiduje turategura ugenda iwacu mbega urabona umuntu yateguye voyage agira atahe yatekeye yagize ibintu byose bamwiteze hama indege ikamusiga cyangwa agahura n'ikibazo bamubwira bati désolé ntugenda uraza gahindugira n'abazorata ijuru bazogera gahinda gakomeye ariko ndakwifuriza kutazorata haleluya ngunesha azokwambikwa atyo impuzu zera mwumvise uzonesha azokwambikwa tuzohindurirwa imyambaro tuzokayangana nk'inyenyeri haleluya tuganzane n'umwami wacu amen ngunesha azokwambikwa atyo impuzu zera kandi sinzosiribanganya izina ryiwe mu gitabo cy'ubugingo namba kandi nzokwatura izina ryiwe imbere ya data n'imbere y'abamarayika biwe urumva uzonesha azokwambikwa n'umwami haleluya hanyuma umwami agenda mu presente Imana ati nguyu za ntama wa ntuma ngizi haleluya yatura izina ryiwe rishasha n'abamara imbere y'Imana n'imbere y'abamarayika haleluya kubera iki kubera babaye abizigigwa kuko batigeze biyanduza kuko bahoze biteguriye gutaha mu gihugu cyo mu ijuru haleluya baguma bakumbuye kuji wabo ntibamatanye n'ibyo muri inosi kuko yisi turi ingenzi nta numwe azoyigumamwo kandi twabonye abacu bagenda iki ni cyari gikwiye kudukangura tukareka kuyumirako kuko naho tuyumirako nta na kimwe tuzoyikura muko naco twayizanyemo byose twabisanze nga haleluya byose twabisanza kandi tuzobisiga nga mbega uzoja he wewe canke jeho nzoja he haleluya mbega nzokwambika impuzu zera wowe uzokwambika impuzu zera Yesu azokwiyatura imbere ya se n'imbere y'abamarayika
canke azokwihakana. Wa Mana ndasenze ngo udufashe kugira ngo uze watura amazina yacu imbere ya data n'imbere y'abamarayika. Uri n'ugutwi niyumve ico mpwemu abwira amashengero. Haleluya. Uri n'ugutwi niyumve ico ijambo riko riravuga, rigukebure. Ni waba warazimiye wihane igihe niki, kandi umwami aragutegereje, agufitiye imbabazi n'urukundo rwinshi. Imana yo mwijuru ibampera umugisha. Ndagushimira murengezi w'ubugingo bwanje, kuri umucunguzi wacu, uri inshuti yacu, uri umutabazi wacu. Wowe hora witeguye iminsi yose kutugirira neza. Ese campa mwami Imana iri jambo rikazoshika mu mitima ya benshi, bakagira umwete uguteramira ubugingo bwabo kugira ngo ntibuze bugwe mu mahonero, ariko baze batahe mu ijuru ku Mana ahari ibibanza byabo bateguriwe kuva kera n'umwami Yesu. Ndagushimiye kandi ndakuninaje, icubahiro cyose kibi cawe mu izina rya Kristo Yesu umwami wanje, nsenze nizeye kuvyumvise. Amen, amen. Mwarahezagiwe, mugira umunsi